Pnawn da, ag oer i chi gyd. Diolch Steff. Croeso nôl, croeso i gyfarfod pnawn dydd Iau o'r gynhadledd. Dwch i ni wrando ar chydig eiria gan yr apostol Paul wrth yr Rufeiniaid. Gwyddom fod Duw ym mhob peth yn gweithio daioni gyda'r rhai sy'n ei garu. Y rhai sydd wedi galw yn ôl ei fwriad. Oherwydd cyn ei bod hwy fe'i hadnabu, a'i rhagordeinio i fod yn unffurf ac unwedd a'i fab, fel mae cyntaf anedig fyddai ef ymhlith pobl lawer. A'r rhai o ragordeiniodd fe'i galwodd hefyd, a rhai a alwodd fe'i cyfiawnhaodd hefyd, a rhai a gyfiawnhaodd fe'i gogoneddodd hefyd. Dewch i ni weddio. O Dduw ein Tad yn y nefoedd, da ni'n diolch i ti am drefn fawr yr iechawdwriaeth. Dy fod ti wedi yn hadnabod ni cyn yn bod ni. Dy fod ti wedi cynllunio ffordd cyn yn bod ni i ddod â ni yn ôl i berthynas gyda ti dy hun. Da ni'n diolch i ti ar y dechrau fel hyn am yr arglwydd Iesu Grist. Wedi dod i fyd o amser, i fyw ac i farw yn lle ni, am fod ni wedi methu o Dad. I fod o wedi dod a gwneud y cwbl drosto ni. Da ni'n diolch i ti ei fod o'n parhau i weithio drosto ni rwan, i fod o'n eiriol drosto ni ar hyn o bryd. Da ni'n diolch i ti am y cyfan oll. Da ni'n gofyn y byddu di yn bendithio ein gwasanaeth ni eto y pnawn yma ac yn gofyn y cawn i'r gras i ddwy'n clod i dy enw di. Yn enw Iesu Grist. Amen. Dwch i ni ganu yn hemyn cyntaf. Dilynaf fy Migael drwy foes, amarch a gwradwydd y byd, a dygaf ei ddirmig a'i groes, gan dynnu i'r nefoedd o hyd.
Ynglŷn â threfniadau nes ymlaen, am 6 o'r gloch yn fan hyn, mi fyddwn ni yn cael cydfwyta efo'n gilydd, ac mae gofyn i chi gyd dod a'ch bwyd eich hunan. Dwi'n siŵr bod croeso i chi rannu, os ydych chi'n dymuno rannu, ond dewch eich bwyd efo chi. Ac yn dilyn hynny, mi fydd yna gyfle i aros yn fan hyn i gymdeithasu. Fydd yna ddim gweithgaredda ffurfiol fel petai, ond mi fydd y croeso i aros a mi fydd yna baned bryd hynny hefyd. Dewch i ni droi at air Duw, at lyfr Ezekiel. A dyn ni'n troi i Ezekiel 37. Daeth llaw yr arglwydd arnaf ac aeth â mi allan trwy ysbryd yr arglwydd am gosod yng nghanol dyffryn a oedd yn llawn esgyrn. Aeth â mi nôl a blaen o'i hamgylch a gwelais lawer iawn o esgyrn ar lawr y dyffryn ac yr oeddent yn sychion iawn. Gofynnodd i mi, fab dyn, a all yr esgyrn hyn fyw? Atebais innau, o arglwydd Dduw, ti sy'n gwybod. Dywedodd wrthyf proffwyda wrth yr esgyrn hyn, a dywed wrthynt, esgyrn sychion, clewch air yr arglwydd, fel hyn y dywed yr arglwydd Dduw wrth yr esgyrn hyn. Wele, fe rodda fi anadl ynoch, a byddwch fyw. Rodda fe wynnau arnoch, para fi gnawd ddod arnoch, a roddaf groen drosoch. Roddaf anadl ynoch, a byddwch fyw. Yna, byddwch yn gwybod mai fi yw'r arglwydd. Proffwydais fel y gorchmynwyd i mi, ac fel yr oeddwn yn proffwydo, daeth sŵn, a hefyd gynnwrf, a daeth yr esgyrn ynghyd, asgwrn at asgwrn. Edrychais ac roedd gywynnau arnynt, a chnawd hefyd, ac roedd croen drostynt, ond nid oedd anadl ynddynt. Yna dywedodd wrthyf, proffwyda wrth yr anadl, proffwyda fab dyn, a dywed wrth yr anadl, fel hyn y dywed yr arglwydd Dduw, o anadl, tyr dor 4 gwynt, ac anadla ar y lladdedigion hyn, iddynt fyw. Proffwydais fel y gorchmynwyd i mi, a daeth anadl iddynt, ac eithant fyw, a chodi ar eu traed yn fyddin gref iawn. Yna dywedodd wrthyf, fab dyn, holl di Israel yw'r esgyrn hyn. Y maent yn dweud, aeth yn esgyrn yn sychion, darfu am yn gobaith, ac fe'n torwyd ymaith. Felly proffwyda wrthynt a dywed, fel hyn y dywed yr arglwydd Dduw. O fy mhobol, yr wyf am agor eich beddau a'ch codi ohonynt, ac fe af a chwi nôl i dir Israel. Yna, byddwch chwi fy mhobol yn gwybod mai fi yw'r arglwydd, pan agoraf eich beddau a'ch codi ohonynt. Roddaf fy ysbryd ynoch, a byddwch fyw, ac fe'ch gosodaf yn eich gwlad eich hunain. Yna, byddwch yn gwybod mai fi'r arglwydd a lefarodd, ac mai fi a'i gwnaeth, medd yr arglwydd. Dyn ni'n diolch i Dduw am ei air. Mi ganwn ni emyn arall rwan, o'i o'r fy nghraig a fy ngwaredwr, trysor mwyaf i fe enaid sych. Ac yn ystod yr emyn yma, mi fydd Dyfan, dwi'n meddwl, yn dod i gasglu'r amlenni rhoddion, os ydych chi'n dymuno rhoid, tuag at waith y mudiad, a wedyn mi fydd hynny'n digwydd yn ystod yr emyn.
Dowch i ni gyd weddio. O Dduw ein Tad, dyn ni'n diolch i ti am y cyfle sydd yn codi unwaith eto rwan i ni ddod ata ti efo ein mawl, bod ni'n cael canmol dy enw ar lafar ac ar gan, yn gwybod efo ti yn gwrando arno ni wrth i ni ddod ata ti. Dyn ni'n diolch yn bod ni'n cael dod gyda'n gilydd hefyd ata ti ag at dy air, ac yn gofyn drostan ni'n hunan a'n gilydd y pnawn yma, y byddi di eto yn siarad efo ni trwy dy air, yn datguddio gwirioneddau i ni, sydd yn mynd i arwain yn unig i ni ddod i berthynas well efo ti. Dyn ni'n gofyn y byddi di yn ein harwain ni trwy dy ysbryd i ddod i fan lle ydyn ni yn dydnabod ni'n well ac yn dy garu di'n fwy. Dyn ni'n cyflwyno i ti hefyd rwan waith y mudiad Efengylaeth yma yng Nghymru. Yn diolch i ti am yr holl waith sydd wedi bod yn mynd ymlaen yn ddiweddar ar ymgyrchoedd yn y sioia, a'r steddfod, a'r gwersylloedd, ac yn cyflwyno i ti bob un fe oedd yn rhan o'r gwaith yna ac a glywodd amdana ti ac am dy fab trwy'r gweithgareddau yna. Ac yn gofyn o Dad, y byddi di yn dyfrio'r had sydd wedi cael ei blannu. Ac y byddi di yn dod â phobl i mewn i dy deyrnas di dy hun. Dyn ni'n diolch am y fraint o gael bod yn rhyw offer yna bychin yn hyn o beth, ond da ni'n cydnabod o Dad. Mae yn ofer rydyn ni'n adeiladu'r ti, heb yn bod ni yn pwyso yn llwyr arna ti, a da ni'n gofyn y byddi di yn gwneud y gwaith gwirthiol hwnnw o ddod â phechaduriaid i mewn i dy deyrnas di. Da ni yn cydnabod sefyllfa ein gwlad ni ac yn digaloni o Dad. Am y ffordd mae pobl yn meddwl amdana ti ac yn siarad amdana ti. A dyn ni'n gofyn nid achos bod ni isio bod yn enw ni fel dy bobl di, bod ni fel pobl yn cael unrhyw le na pharch na chlod yn arbennig, ond achos bod ni isio i ti gael dy ddyrchafu. Achos bod ni isio i ti gael y lle wyt ti yn ei heiddi yn plith ni. Dyn ni'n cyflwyno ein cenedl i ti rwan o Dad, ac yn gofyn am gael gweld y ysbryd di yn gwneud pethau mawr yn ein plith. Dyn ni'n gofyn yr un fath drostan ni'n hunan o Dad, yn cydnabod yn hangen dyddiol ni am dy ras di, am drigaredd. Dyn ni'n gofyn y byddi di yn trigarhau wrthyn ni rwan, yn para i'n bendithio ni. Da ni diolch am y gwirionedd bendigedig yna, dy fod ti'n cydweithio pob peth daioni'r rhai sy'n digaru. A da ni yn diolch ac yn dyganmol di am hynny. Aros gyda ni rwan, bydd gyda John wrth iddo fo bregethu. Roedd efo'r geiriau a'r rhyddid i fod yn ufydd ac yn ffyddlon i ti wrth rannu'r gair. A defnyddia fo fel offeryn i ddwyn clod i ti dy hun. Yn enw Iesu Grist. Amen. Nawn ni ganu unwaith eto a gweddio wrth ganu arglwydd tyrd a llefara di wrth un geisio barad y sanctaidd air, plana'r gwir yn ein clonau'n ddofn, traws newidia ni ar dy ddelw.
Nawr te, na fi. Gobeithio dawn ni'n fi roi o sioc i chi nawr i droi hwnna. I ni'n dod at yr anerchiad ola nawr, y prynhawn yma, ac y thema a roddwyd i fi oedd yr ysgrythyr, y Beibl, gair Duw. Ac na fe, i ni wedi bod ar y groesffordd fyna sydd yn wynebu Eglwys Iesu Grist ym mhob cenhedlaeth, ac i ni eisiau troi i'r dde, wrth gwrs, i gael crefydd o'r uwch naturiol, nid dynol, nid yn dibynnu ar nerth, na doethineb, na chryfder dyn, ond ar Dduw a'i allu fe. Doethineb Duw, hyd yn oed beth sy'n galw yn wendid Duw neu'n ffolineb Duw gan ddynion. Dyna i ni geisio y gwir efengyl ac yn dod i ni trwy yr ysgrythyr. Ac i ni wedi edrych wedyn ni ar beth mae'r Beibl yn dweud am ei hunan. Ac i ni wedi gweld bod yn ysbrydoledig, bod awdurdod iddo fe, bod e'n eirwyr, bod e'n ddiwall, a bore yma bod e'n ddigonol. Mae yna ddigonedd yn perthyn iddo fe. Ac i ni'n dod nawr at yr ein ola, a'r gair ola sy'n dod i fyny ydy annigonedd. Pa bryd a sut ac am ha ystyr gallwn ni ddweud bod yr ysgrythyr yn annigonol. Pidwch a cael sioc nawr, dwi ddim yn mynd nôl ar unrhyw beth dwi wedi dweud yn barod, ond mae hyn yn wir hefyd. O'n i'n sôn bore yma am y bat cricet, neu beth oed, ges i fwy o mateb am y bat cricet, na dim byd arall. Na. O'n i'n sôn am y bat cricet y bore yma, ac o'n i'n gwybod lot amdano fe, gallen ni siarad yn eitha manwl amdano fe. Sawl Spring oedd ynddo fe, enghraifft, o'n i'n gwybod hynny, ac beth oedd ei faint ac yn y blaen. Ond yn y pen draw, doedd e ddim gwerth i fi, os nad o'n ni yn gafel ynddo fe, ac yn mynd i chwarae cricet gyda fe, wrth gwrs, i wynebu bowlio gyda pêl cricet caled, wrth gwrs, a wedyn taro y bêl. A pan o'n i'n, os o'n ni, yn llwyddo i daro'r bêl, o'n i'n profi gwerth y bat ychan. O'n i'n profi y spring yn gweithio ac yn taro yr effaith pan oedd e'n taro y bêl. Wel, mae rhywbeth tebyg, darlun yw hwnna, ond gewn ni weld ym mha ffordd mae'r ysgrythyr yn annigonol, mae angen rhywbeth ychwanegol arno ni. Mae'r ysgrythyr yn gyflawn yn ei hunan, wrth gwrs, ond mae angen rhywbeth arno ni. Ond cyn dod at hynny, mae yna chydig o bwyntiau eraill sydd yn berthnasol yn y darn yma. Dyw e ddim yn cynnwys cofnod manwl lawn o bob person a digwyddiad a lleoliad. Nid cyfrol y maint yma bydde gyda ni wedyn, bydde eisiau llyfrgell arno ni, yn bydde. Mae e'n ddigonol, a mae e'n rhoi braslun o rai hanesion o rai pobl. Dyw pob un ddim yn cael ei enwi hyd yn oed. Dyn ni ddim yn gwybod pwy yw nhw, a dyn ni ddim yn gwybod fawr amdani nhw chwaith. Mae'n ddigonol, mae popeth sydd ynddo ar ein cyfer ni yna, wrth gwrs, ar gyfer y pwrpas o'n i'n sôn bore yma, ond dyw popeth ddim yna chwaith. Enghraifft, Ioan 21:25, y mae hefyd lawer o bethau eraill a wnaeth Iesu. Petai pob un o'r rhain yn cael ei gofnodi, ni byddai'r byd dim tu bu yn ddigon mawr i ddal y llyfrau fyddai'n cael ei hysgrifennu. Felly dydy pob manylun a pob peth nath yr arglwydd Iesu, pob manylun o'i holl, na dyw hwnna ddim gyda ni. Does dim angen hynny, os ga i ddweud hynny fel yna. Mae pwrpas i'r ysgrythyr, mae digonedd i'r ysgrythyr yn y cynnwys sydd yna, sydd yn berthnasol, sydd yn bwysig ar ein cyfer ni. Does dim esboniad manwl lawn ar bob athrawiaeth sydd yn y Beibl chwaith. Mae'n amlwg bod Duw
yn caniatáu pechod yn ei greadigaeth. Ac bod e'n dda iddo fe wneud. A popeth mae Duw yn gwneud yn dda. Ond dyw'r ysgrythyr ddim yn esbonio yn llwyr pam. Wel, dyna fe. Mi gawn ni wybod falle rhyw ddydd, ond dyw e ddim yn hollol angenrheidiol mewn amlwg. Dyw e ddim yn llyfr athroniaeth fel y cyfryw. Dyw e ddim yn llyfr economeg fel y cyfryw. Dyw e ddim yn lyfr bywydeg. Dim llyfr testun ar y materion yna ydy e. Nid dyna'i fwriad e. Mae'n dweud wrthon ni i fyddhau i orchmynion Duw, a hefyd i wrando cyngor. Cyngor eraill hefyd. A mae cyngor da. Wrth gwrs, dyle'r cyngor fod yn cyd-fynd â beth sydd yn yr ysgrythyr o hyd. Ond mae yna le i ni wrando ar cyngor rhai hun, profiadol. Mae'n dweud wrthon ni sylwi ar drefen natur, yn dyw e. Ysgrythyr yn dweud na wrthon ni, llyfr y diarhebion, dyw hwn ddim lawr. Chi'n cofio'r darn bach yma? Y mae 4 peth ar y ddaear sy'n fach, ond yn eithriadol ddoeth. 4 math o greadur. Diarhebion 30-24 ydy e. Sori, i gael y cyfeiriad. 4 peth ar y ddaear sy'n fach, ond yn eithriadol ddoeth. Y morgrig, creaduried sy'n casglu ei bwyd yn yr haf. Na chi ddoeth uneb. Mae yna wersi o sylwi ar fyd natur. Maen nhw'n paratoi nawr ar gyfer beth sydd i ddod. Na chi beth doeth i wneud? Mewn sawl agwedd o fywyd, ond yn ysbrydol. I ni'n paratoi nawr ar gyfer beth sydd i ddod. Mae'r Beibl yn ein helpu ni i baratoi heddi ar gyfer fori, ar gyfer tragwyddoldeb. A mae'r morgrig, os edrychwn ni, yn gallu dysgu gwers i ni ynglyn â hynny, ac ynglyn â diogi a diwydrwydd hefyd, wrth gwrs. Y cwningod, creaduriaid sydd heb nerth, ond sy'n codi eu tai yn y creigiau. Y cwningen fach, rhyw roc coni. Mae'n fach iawn, mae'n vulnerable iawn. Mae'n agored iawn i bob math o anifeiliaid. Felly beth mae'n neud, siwt mae'n neud ei hunan yn gryf. Beth yw ei gryfder e? Y graig. Y graig. Mae'n neud ei gartre yn y graig. Na fe. Na chi wersi fyna i ni fel Cristnogion. Neud ei nith yn y graig, yn yr arglwydd Iesu. I ni mor wan. Fel credinwyr, i ni'n dal yn wan. I ni'n agored i bob math o ymosodiadau. Fel Cristnogion, fel gweinidogion. Pob un ohono ni. Le mae'n cryfder ni te? Siwr allwn ni fod yn yn y graig mae'n cryfder ni. Dyw'r roc hwnnw ddim yn crwydro'n bell o'r creigiau. Dyw'n mynd yn bell. Fel bod e o fewn cyrraedd cloi, os mae rhywbeth yn dod, mae mewn i'r creigiau. A dyna fe. Chi ddarlun ardderchog, ynddo fe? O fyd natur. Y locustiaid. Na does ganddynt frenin, ond sy'n mynd allan mewn rhengoedd. Na fe? Y locustiaid, maen nhw'n dod fel heidiau, difawl. Achos maen nhw'n gweithio gyda'i gilydd. Gyda'i gilydd. Mae yna wersi ni fel Cristnogion fyna hefyd. Oedden ni'n clywed bore yma am gwmpo mas rhwng Cristnogion. Yn ein dyddiau ni. Mark oedd yn dweud hynny, nid fi nawr. Mark oedd yn dweud hynny. A mae'n broblem barhaus wrth gwrs. Ond meddyliwch beth mae'r locustiaid yn gallu wneud fel haid gyda'i gilydd. Gyda'i gilydd. Maen nhw'n gallu difa'r cnwd mewn dim. Nid achos bod 100 yn mynd ffordd na, a 100 yn mynd ffordd na, a 1000 yn mynd ffordd na, maen nhw'n mynd â'i gilydd. Fel haid. Gyda'i gilydd. Wedyn ni y fadfall, ynddo fe. Y lizard, y gecko, y gallu ei ddal yn dy law, ond sydd i'w chael ymhalas brenhinoedd. Beth i ni'n gallu ei brofi trwy ffydd? Trwy ffydd. Ie, i ni'n fach, wrth gwrs, i ni'n ddynod, ond trwy ffydd, trwy lynu yn yr arglwydd. I ni'n gallu cyrraedd mannau rhyfeddol. Beth bynnag, na fe, sylwi ar fyd natur. Mae'r Beibl yn dweud na, edrychwch, ac ych chi'n gallu dysgu, edrychwch, ond wrth gwrs pwyntio nôl mae, o hyd at beth sydd yn yr ysgrythyr ei hunan.
Edrychwch ar adar yr awyr, medde'r arglwydd Iesu. Edrychwch ar adar yr awyr. Ac wedyn ni, mae yna dystiolaeth tu fas i'r Beibl sy'n gallu helpu ni i ddeall y Beibl yn well, wrth gwrs. Yr ysgrythyr sy'n dehongli ysgrythyr. Dyna'r ffordd orau wastad i esbonio y Beibl yw gyda beth yw darlun cyffredinol y Beibl. A neges gyffredinol y Beibl. A mae rhaid ni wybod hynny, wrth gwrs, i ddeall darn arbennig. Ond hefyd, sy'n rhaid i ni anwybyddu credo a cyffes ac esboniadau da a cyd-destun sydd yn helpu ni i weld hynny, falle cyd-destun hanesyddol, daearyddol, ieithyddol ac yn y blaen. Maen nhw'n iawn fel gweision a llaw forynion. Ond i ni gofio hynny. Dim ond ein helpu, mae yna lyfrau fan hyn. Torreth o lyfrau ardderchog i gael. Gweision a llaw forynion yw nhw i'r ysgrythyr i hunan. Ac os dyn nhw'n cyd-fynd ac yn pwyntio at ac yn cadarnhau beth sydd yn yr ysgrythyr, ardderchog. Maen nhw'n helpu ni. Os dyn nhw'n drifo ni nôl mwy i'r ysgrythyr, ardderchog. Ac yn dod â ni i drywydd beth mae'r Beibl yn ein dysgu ni, gret. Maen nhw'n gallu bod yn help mawr. Ond gweision a llaw forynion i'r gair ydyn nhw. Ac wedyn ni hefyd, mae yna egwyddorion yn yr ysgrythyr, a mae yna orchmynion yn yr ysgrythyr. Mae rhaid i ni eu cymhwyso nhw wedyn ni i'n bywyd ni. Does dim tudalen ar gyfer bob blwyddyn o'r mileniwm yn y Beibl. So yn 2022, yn eich sefyllfa chi, dyma beth fyddwch chi'n neud. Na, mae yna gymhwyso i wneud ar yr egwyddorion sydd yn yr ysgrythyr, falle bod ein hamgylchiadau ni tym bach o wahanol. Ond mae yna egwyddor yna i ni gymhwyso i'n dyddiau ni. So mae bwyd wedi ei aberthu i eilunod, falle bod chi ddim yn mynd i ddod ar draws hynny nawr, yn Aberystwyth ar hyn o bryd yn yr eglwys, neu yn Gaerdydd, neu yn Llanelli. Ond mae yna egwyddor, mae yna egwyddorion. Egwyddor y brawd gwan, falle. Egwyddor, falle mae mater arall fydd siwr i chi'n dathlu Nadolig. A bydd gwahaniaeth, a bydd cydwybod rhywun yn sensitif iawn ynglyn ag e. Ac wedyn i chi yn Tregarog, i chi'n cofio y brawd gwan yn y sefyllfa yna. Egwyddor yw ac i ni'n cymhwyso fe wedyn ni i'n hoes ni, a'r fater cyfoes penodol i ni. Egwyddor talu eiddo Cesar i Gesar ac eiddo Duw i Dduw. Pwy fath o lywodraeth oedd Llywodraeth Cesar? Pwdwr, llwgwr. Ond na fe, talu treth i Gesar ac anrydeddu Duw yr un pryd. Mae yna egwyddorion ynglyn â y bywyd fel yna i ni. Addoliad, dull addoliad, beth i ni'n gallu cwmpa mas, yn fawr amdano fe, weithiau. Dull o addoli, mae yna egwyddorion ynglyn â addoli, ni fod i addoli mewn ysbryd ac mewn gwirionedd. I ni fod i addoli o'n calon ni. I ni fod i addoli mewn reality ger bron yr arglwydd. I ni fod i ogoneddu yr arglwydd wrth gwrs. Fe sydd i fod yn y canol. Fe sydd i fod yn y ffocws mewn addoliad o hyd. Ond dulliau penodol ac yn y blaen, i ni'n gallu gweithio rhai pethau fel yna allan ein hunain. Filipiaid penod 2, 12, chi'n gyfarwydd yr adnod yma. Gan hynny fy nghyfeillion annwyl fel y buwch bob amser yn ifydd felly yn awr, nid yn unig fel pe bawn yn bresennol, ond yn fwy o lawer gan fy mod yn absennol, gweithredwch neu gweithiwch allan mewn ofn a dychryn yr iachawdwriaeth sy'n eiddo i chwi. Cariwch chi fe mas, gweithiwch chi fe allan yn eich bywydau, yn ôl y gair dan arweiniad yr arglwydd, yr ysbryd glân. Ac wedyn i ni'n dod at y prif bwynt sydd gyda fi ynglyn â anigonedd yr ysgrythyr.
Mae e'n anigonol i ddeall a phrofiad achubol o'r hyn mae e'n ddatguddio. Na i wedi eto, mae'n anigonol i ddeall a phrofiad yn y galon ac yn ein bywyd ni o'r datguddiad sydd ganddo. Dyma chi y sleid nesa. Dameg yr Rheiwr. Dameg yr Rheiwr. Chi'n gyfarwydd i gyd â Dameg yr Rheiwr, ac mae'r Rheiwr yn mynd allan i hau ei had. Sa'n bod os... Mae'n siŵr bod garddwyr fan hyn nawr. Mae rai o'ch chi'n arddwyr da iawn, yn gwybod. Dwi ddim. Beth yw'r hadau gorau gallwch chi ddefnyddio na beth wy'n sa'n siŵr, a bod yn onest. Wedi clywed am ynwyns. Na'r unig rai wedi clywed amdanyn nhw. Fi'n cymryd bod rhain yn rhai eitha da, sa'n siŵr. Beth fyna. Sori, digression hwnna nawr. Sdim byd yn bod ar yr had. Yn Dameg yr Rheiwr. Sdim byd yn bod ar yr had. Mae'r had yn ardderchog. Ond mae yna broblem gyda'r tir. Ac fel chi'n gweld o'r darlun yma, y tir yw calon dyn, wrth gwrs. Does dim byd yn bod ar air Duw, mae'n air Duw. Does dim byd yn bod ar y llyfr yma, mae'n air Duw. Mae'n gyflawn. Mae wedi ei anadlu allan gan Dduw, yr ystrythyr sanctaidd yw e. Dyma fe. Dyma fe. Does dim eisiau newid e. Dyw e ddim yn troi yn air Duw pan mae person yn dod i gredu. Na, mae'n air Duw yn barod. Mae'n gyflawn yn barod. Dyma ddatguddiad Duw yn barod fel mae e yn y llyfr fan hyn. A sy'n eisiau ni newid e, sy'n eisiau ni feddwl oes had gwell i gael rhywle arall i fynd i hau, mae'n berffaith. Mae'n berffaith. Dyma'r gorau. Ac dylen ni fod yn gwbl hyderus ynddo fe. Ni'n mynd ymddeheiro amdano fe, i ni'n mynd swyl amdano fe, i ni'n gwbl hyderus ynddo fe i'w hau e, wrth gwrs, hau yr had. Ond mae yna broblem gyda'r tir. Mae yna broblem gyda'r tir. A'r tir yw calon dyn. Mae yna broblem gyda y galon ddynol. Fyna mae'r broblem. Fyna mae'r caledwch. Fyna mae'r diffyg dyfnder. Fyna mae'r creigiau ac yn y blaen. Fyna. Ond dan yr amodau cywir, pan mae'r galon yna wedi cael ei wneud yn barod ac yn feddal, mae'r had yn disgyn ac yn dwyn ffrwyth arbennig iawn. Dim ond yr ysbryd glân sy'n dod â profiad, a mwynhad, a chariad at y gwirionedd. A'n harwain ni i fyw bywyd sanctaidd. Dyw'r ysbryd glân ddim yn rhoi datguddiad pellach i ni. Beth mae'n gwneud yw agor ein llygaid ni i'r datguddiad sydd yna yn yr ysgrythyr. Mae'n agor ein llygaid ni, mae'n bywhau ni i weld ac i ymateb ac i adnabod. Felly, Effesiaid 4:18. Oherwydd tywyllwch sydd yn ei deall, dieithriaid ydynt i'r bywyd sydd o Dduw, o achos yr anwybodaeth y maent yn ei choleddu a'r ystafnigrwydd sydd yn ei calon, yr Iddewon wrth natur, ac unrhyw un arall wrth natur hefyd. Rhufeiniaid, nesa pennod 1:18, y mae digofaint Duw yn cael ei ddatguddio o'r nef yn erbyn holl annewioldeb ac anghyfiawnder dynion, pobl sydd trwy eu hanghyfiawnder yn atal y gwirionedd. Cyflwr dyn yw'r broblem. Cyflwr dyn yw'r broblem. Beth yw'r broblem yng Nghymru heddiw? Nid y Beibl yw'r broblem. Nid yr Efengil yw'r broblem. Cyflwr dynion yw'r broblem. Cyflwr y galon ddynol yw'r broblem. Rhufeiniaid 1:21, chydig bach yn nes mlaen, oherwydd iddynt wybod am Dduw, nid ydynt wedi rhoi gogoniant na diolch iddo fel Duw, ond yn hytrach wedi troi ei meddyliau at bethau cwbl ofer. Ac y mae wedi mynd yn dywyllwch arnynt, yn ei calon
ddi-ddeall. I ni'n ymwneud, pan ni'n cyflwyno'r Efengyl, ni'n ymwneud â phobl sydd yn ddall. I ni'n ymwneud â phobl sydd mewn tywyllwch. Dyna beth sydd yn ein wynebu ni, fel oedden ni un amser, wrth gwrs, wrth natur. Dyna sydd o'n blaen ni. Oherwydd pechod, mae pobl yn atal, suppress, gwasgu lawr, ymwrthod ar gwirionedd. Mewn tywyllwch, diffyg deall a dallineb. A bai dyn yw hynny, wrth gwrs, yn ei bechod. Bai dyn yn ei bechod yw hynny. Ac wedyn ni'n dod at adnod 28, am iddynt wrthod cydnabod Duw, y mae Duw wedi ei traddodi i feddwl gwyrdroedig i wneud y pethau na ddylid ei gwneud. A mae hwn yn rhywbeth ofnadwy, ein ni'n darllen. Mae yna gyfnodau pan mae Duw yn rhoi pobl i fyny. Y peth gweitha gall ddigwydd i berson yw bod Duw yn gweud gwan te, cer. Carry on. Carry on. Fel petai dim ffiniau yn bod, fel petai dim rhwystra i bechod. A mae'n hoes ni yn mynd fel yna, yn dyw e. Mae'r ffiniau yn cael ei gwthio, a'i gwthio, a'i gwthio. A'r peth gweitha gallai ddigwydd bod Duw yn gadael nhw i fynd. Ac i ni'n gweddio, a gweud y gwir, y bydd e'n codi rwystra. Ac yn dod â phobl yn ôl. Y bydd e'n rhoi, yn ei drigaredd nawr, yn rhoi stop arnyn nhw. Mae Satan, wrth gwrs, ar waith. Hefyd, mae yn cael mesur o ryddid 2 Corinthiaid 4:4, yr angredinwyr, y dallodd Duw yr oes bresennol ei meddyliau, rhag iddynt weld goleuni Efengyl gogoniant Crist delw Duw. Felly, ni'n ymwneud â deillion. Oedd Iesu Grist yn ymwneud â deillion, yn dod e? Ac i ni'n ymwneud â deillion. Oedd Iesu Grist yn ymwneud â phobl oedd wedi parlysu. O ffili symud, ffili cyffro. I ni'n ymwneud â phobl sydd wedi parlysu. Yn ei pechod, maen nhw'n methu estyn allan at Dduw. Maen nhw'n methu gwneud ewyllus Duw. Maen nhw'n methu credu. Yn ei pechod, maen nhw wedi parlysu. Maen nhw wedi parlysu. Maen nhw'n ddall. Ac ar ben popeth, maen nhw wedi marw. Dyna'r darlun nesaf. Darlleniad gawson ni o dyffryn yr esgyrn sychion. Darlun o Israel ar wasgar oherwydd ceithlyd, wrth gwrs. Pobl yr arglwydd mewn enw wedi cael eu pellhau. Wedi cael eu pellhau a'i gwasgaru. Ac wrth gwrs, mae hwnna wir am bechaduriaid. Maen nhw mewn ceithlyd ysbrydol. Maen nhw wedi cael eu pellhau gan bechod oddi wrth yr arglwydd. A dim ond y fe, trwy ei ras, sy'n gallu codi nhw o'i beddau. Glywsoch chi y darn yna? Na i godi nhw o'i beddau. Pwy sy'n gallu codi pobl Cymru, pobl eich teulu, pobl eich cymdogion, pobl eich cymuned? Pwy sy'n mynd i godi nhw o'i beddau ysbrydol? Dim ond yr arglwydd, trwy yr ysbryd glân, a thrwy ei air, ond gyda nerth yr ysbryd glân. Mae'r Efengyl, wrth gwrs, dan orchydd i bobl. Maen nhw'n farw. A mae rhaid i ni beidio meddwl mae dim ond eisiau perswadio pobl, dim ond eisiau'r amodau iawn nawr, dim ond i fi fod fel hyn pan wi'n rannu'r Efengyl. Mae rhyw ffordd arbennig gyda fi, rannu'r Efengyl, perswadio, ffindo'r adnodau iawn ac yn y blaen. Mae hwnna i gyd yn dda, a mae rhaid i ni fynd ymlaen ar gwaith gorau gallwn ni. Ond mae rhaid cael gwirth bob tro. Mae rhaid cael gwirth bob tro. Mae rhaid i waith goruwch naturiol ddigwydd bob tro. Mae llawer fan hyn, rhaid dwi'n nabod, yn rhannu yr Efengyl, yn tystio i'r arglwydd Iesu Grist, yn ffyddlon ac yn dda. Ac i ni yn gweld rhai, ddawn ni at hynny nawr yn dod, wrth gwrs, a i ni'n dymuno gweld mwy. A rhaid wrth yr ysbryd glân yn tystio gyda ni. A nerth yr ysbryd ar waith hefyd i ddod â phobl
i brofiad, i fywyd ysbrydol. Mae'r meddwl dynol naturiol felly yn gallu cael deall o'r Efengyl trwy ddarllen yr ysgrythur. Deall yn y meddwl. Chi'n clywed weithiau pobl yn siarad, dwi'n cofio clywed rhywun oedd o'r Spectator, papur na, ag erthygl ynglyn â Cristnogaeth, ynglyn â Cristnogion, oedd rhywun wedi cael sioc mawr bod gwleidydd oedd bod Cristnogion yn credu rhyw bethau oedd ddim wedi sylweddoli beth o'n nhw'n credu o ran moesoldeb. A dyma'r dyn yma'n dweud, wel, wrth gwrs bod nhw'n beth sydd yn ei Beibl nhw. Beth sy'n od, a oedd e'n gret, beth sy'n od bod nhw'n credu i Beibl i hunan, beth chi'n disgwyl iddyn nhw credu ta? Ond deall a menyddol oedd hyn. Nid bod e'n dweud bod e'n credu, ond oedd wedi deall. O leia oedd e'n gallu deall beth oedd y Beibl yn ei ddysgu, oedd wedi darllen trwyddo fe, oedd wedi cael gafel arno fe yn yr ystyr hynny, oedd rhyw ddeall gyda fe. Ond un peth yw hynny, peth arall yw cael deall achubol wrth gwrs. Peth arall yw ymateb ac edifarhau a chofleidio y neges a chofleidio y gwaredwr sy'n cael ei ddatguddio yn yr ysgrythur. Mae rhaid wrth waith yr ysbryd glân, mae'n cael ei alw weithiau yn dystiolaeth yr ysbryd glân trwy yr ysgrythurau, yng nghalon a bywyd dyn. Gwaith achubol yr ysbryd glân. Ar y galon yn symud y dallineb a'r marweiddra, yn codi rhywun o'i fedd, fel bod arwyddion bywyd yn dod. Arwyddion bywyd newydd yn dod. Gydag syched am Dduw, edifeirwch a ffydd achubol yn yr arglwydd Iesu. Mae yna wybodaeth, mae yna gytuno, mae yna dderbyn a mae yna ymddiried wedyn ni yn yr arglwydd ac yn ei waith e. Yr apostol Paul nawr te yn sgrifennu at y Corinthiaid a mynd i atgoffa nhw, yn dywe. Mae nid doethineb y byd oedd gyda fe, nid rhyw ymadrodd godidog i blesio'r athronwyr a'r doethion ac yn y blaen. Ond ymadrodd am pregaeth i nid geiriau deniadol doethineb oeddent, ond amlygiad sicr o'r ysbryd a'i nerth. Oedd yr ysbryd glân ar waith gyda yr apostolion. O'n nhw'n tystiolaethu ar ysbryd glân gyda nhw. I ni'n darllen yn llyfr yr Actau. Ac wrth gwrs dyna pam oedd yr eglwys wedi dod i fodolaeth yng Nghorinth. Thessalonica gwmws rhywun peth, oherwydd nid ar air yn unig y daeth atoch yr Efengyl. Mae'r gair yn allweddol bwysig. Mae yn dod ar air wrth gwrs. Dwi ddim yn dweud sdim eisiau'r gair fyna. Dwi'n dweud hynny am eiliad, ond nid mewn gair yn unig. Yr ydym yn ei ffrigethu, ond mewn nerth hefyd. Ac yn yr ysbryd glân, a chydag argyhoeddiad mawr. Mae'n sôn amdanyn nhw fel etholedigion Duw yn Thessalonica. Siwr mae'n gwybod bod nhw'n etholedigion Duw, maen nhw wedi derbyn yr Efengyl yn llawen. Mae'r ysbryd glân wedi bod ar waith yn ei bywydau nhw. Maen nhw wedi derbyn e'n llawen. A nawr maen nhw'n lledaenu'r Efengyl. Maen nhw wedi dderbyn a maen nhw'n ei rannu fe. Maen nhw wedi troi oddi wrth ei lunod. Mae'r beth mawr wedi digwydd yn ei bywyd nhw. Maen nhw wedi gadael ei lunod i wasanaethu y gwir Dduw byw. Beth sydd wedi digwydd? Ond nid ar air yn unig. Dyw hyn ddim yn golygu pob person oedd yn byw yn Thessalonica. Ond y rhai sydd wedi profi gwaith yr ysbryd glân gyda'r Efengyl yn eu calonnau nhw, yn dod â ffrwyth arbennig, yn dod â bywyd arbennig yn eu sgil. Creadigaeth newydd yw hyn, wrth gwrs, trwy waith yr ysbryd a trwy'r ysgrythur. 2
Corinthiau 4:6, oherwydd y Duw a ddywedodd llywyrched goleuni o'r tywyllwch, a lewyrchodd yn ein calonnau ni, i roi i ni oleuni'r wybodaeth am ogoniant Duw yn wyneb Iesu Grist. Mae yna greu o'r newydd. Mae'r ysbryd glân wedi dod, a mae goleuni wedi dod. Yn lle'r tywyllwch, yn lle'r darllineb, mae goleuni wedi dod ar ein cyflwr, ar ein hangen, ar ogoniant Duw, ar gyfiawnder Duw, ar drefen Duw, ar ogoniant yr arglwydd Iesu Grist, ar efengil a gwaith Duw, a siwr ni'n dod yn iawn gyda Duw. Mae goleuni wedi dod. Goleuni wedi dod. I ni weld ac i ni ddeall ac i ni dderbyn ac i ni gredu. I ni gredu Duw. I ni gredu'r efengil. I ni ufuddhau i'r efengil. Yn llythyr cyntaf Ioan, mae gwaith penodol yr ysbryd yn cael ei alw yn eneiniad. Eneiniad yr ysbryd yn dod arno ni. Yr ysbryd yn selio meddwl y rhai sydd yn credu y gwirionedd gafodd ei ddysgu gan yr apostolion. 1 Ioan 2 amdano chwi, a mae gennych eneiniad oddi wrth yr un sanctaidd, ac yr ydych bawb yn gwybod. Mae gyda chi wybodaeth ac adnabyddiaeth, a mae yr ysbryd wedi dod arno chi trwy'r gair i roi hyn i chi. A 27 a chwythau, mae'r eneiniad y gawsoch gan ddwef yn aros ynoch. Nid oes arnoch angen i neb eich dysgu. Chi'n cael eich dysgu gan yr ysbryd trwy yr ysgrythyr. Mae'r eneiniad y roddodd ef yn eich dysgu am bopeth, a gwir yw nid celwydd. Ac wedyn ni, mae gweinidogaeth barhaol yr ysbryd glân yn peri bod ni yn dwyn ffrwyth fel credinwyr. Yn peri yn bod ni'n tyfu mewn gwybodaeth ac adnabyddiaeth o'r arglwydd, yn peri bod ni'n dod yn raddol yn fwy tebyg iddo fe, yn peri ein bod ni yn tyfu ac yn dod yn fwy ffrwythlon yn ein bywyd, gyda mwy o ffrwythau yr ysbryd yn ymddangos yn ein bywydau ni. Effesiaid 3 nawr te gweddi'r apostol Paul fan hyn, oherwydd hyn yr wyf yn plygu fy ngluniau ger bron y tad, ar hwn mae pob teulu yn y nefoedd ac ar y ddeiar yn cymryd ei enw oddi wrtho ac yn gweddio ar iddo ganiatáu i chwi, yn ôl cyfoeth ei ogoniant, gryfder a nerth mewnol trwy yr ysbryd. Mae angen nerth yr ysbryd arno ni o ddydd i ddydd fel credinwyr, wrth gwrs. Mae gyda'r un eneiniad, i ni wedi cael ein bedyddio ar ysbryd glân, ond i ni angen ein llenwi o hyd, wrth gwrs. Ac i Grist breswylio yn eich calonnau drwy ffydd. Oed i chwi sydd â chariad yn reiddyn a sylfaen eich bywyd, gael eich galluogi. Mae eisiau gallu, mae eisiau nerth arno ni, i amgyffred ynglyn â'r holl saint beth yw lled a hyd ac uchder a dyfnder cariad Crist. Hynny yw, mae wedi sôn am y dirgelwch yma, bod y cenhedloedd sydd wedi dod yn Gristnogion a'r Iddewon sydd wedi dod yn Gristnogion yn gyfartal. Bod yr un efengil i bawb, bod yr un safle a statws i bob un yn Iesu Grist. Ac mae eisiau ni i ddeall hynny. Mae eisiau ni ddeall hynny wrth gyflwyno'r efengil, mae ei i bawb. Beth bynnag ei gefndir, beth bynnag ei amgylchiadau, beth bynnag ei sefyllfa, mae ei i bawb. A mae phob un sy'n dod i gredu yn Iesu Grist yn gyfartal ac yn gyflawn yn yr arglwydd Iesu Grist. Ac i ni fod i gael ein llenwi a'i gariad ef, wrth gwrs, fel ein bod ni'n caru ein gilydd, fel mae wedi ein caru ni. Ond mae angen nerth arno ni, enghraifft, i ddwyn y ffrwyth yma. Mae angen yr ysbryd glân arno ni, i'n galluogi ni ac i'n nerthu ni, i'n harwain ni, ein diogelu ni, trwy yr ysgrythyr lan. Mae'r gwaith bob amser, gwaith Duw ar y cyd. Yr ysgrythyr, gair a'r ysbryd. Bob amser ar y cyd. A mae hynny'n bwysig, yn dywe, i ni gofio. Cyflwyno'r gair, pregethu'r gair, rhannu'r gair, ddarllen y gair, dyna siwt mae yr ysbryd glân yn gweithio. A mae'n gweithio yn y fath fodd
nes bod person sydd o dan air Duw cael ei alluogi i gofleidio a mwynhau ac ymateb a cael ei effeithio gan y gair. Mae hyn wedi ni, wrth gwrs, yn ein gwneud ni yn gobeithio yn ostyngedig, a mae'n hala ni ar ein gliniau mewn gweddi. Oherwydd, mae gyda ni heddi, does dim prinder Beibl yng Nghymru. Mae yna prinder Beibl mewn rhai gwledydd yn does e? Does dim prinder Beibl yng Nghymru. I ni'n rhoi Beibl allan yn gyson. Fel eglwysi, wy'n siŵr bod chi'n neud, i ni'n rhoi Beibl ac i ni'n gwybod, i ni'n rhoi trysor, i ni'n rhoi rhodd deheulaw Duw. Ac weithiau, mae yna ymateb wrth gwrs i air Duw. Weithiau, i ni'n gweld rhai yn ymateb ac i ni'n diolch ond i ni. Odi, mae'n ddydd y pethau bychain, odi, ond mae yna ymateb hefyd. Mae yna ymateb, mae rhai yn dod, ac i ni'n diolch am bob un sydd yn ymateb, a mae'n gymaint o hwb i ni i weld person yn cael ei effeithio gan yr Efengyl. I weld person yn dod i gredu a chofleidio'r gwaredwr a cael ei newid, ac i ni'n diolch yn fawr. I ni'n gweddio bydd yna rai haf yma nawr, trwy'r gwersylloedd, wedi ymateb, ac wedi dod i brofiad o'r arglwydd, ac i ni'n diolch am hynny. Ond mae yna brynder hefyd yn does e? Mae yna brynder eglwysi, mae yna brynder tystiolaeth, mae yna brynder Cristnogion mewn ffordd yn ein gwlad ni. Ac mae yna brynder pregethwyr, mae yna brynder efengylwyr. Mae yna brynder gwybodaeth am Dduw. Bod yna ddim prynder Beibl, mae yna brynder gwybodaeth, achos mae rhaid chi ddarllen y Beibl na wedi ni, i gael y wybodaeth. Mae yna brynder adnabyddiaeth, a mae yna brynder syched. Mae'r wlad yn sych iawn yn ysbrydol. Mae'n sych o ran natur ar hyn o bryd, ond mae'n sych iawn yn ysbrydol. Ond bod hi'n sych, does dim syched. Does dim syched am Dduw ar y cyfan. Does dim syched am y Duw byw. Ac wrth gwrs, mae'n ein hyla ni ar ein gliniau wedyn ni i weddio. Mae'n ein hyla ni i weddio ar yr arglwydd. Y bydde fe'n i drigaredd yn anfon ei ysbryd wrth gwrs. Ar ein gwlad ni, mae wedi wneud yn y gorffennol. O ran graddfa bod mwy yn sychedu, bod mwy yn dod i gredu, bod mwy yn dod, bod teyrnas yr arglwydd yn symud ymlaen yn erthol. Bod ni'n cael rhyw ragflas o beth fydd ar y diwedd pan bydd pob glin yn plygu a phob tafod. Ond nawr, dod o'i bodd. A bod teyrnas Iesu Grist yn ehangu ac yn symud yn ein broedd ni unwaith eto. Felly mae angen myfyrio a llafurio yn y gair. Newch chi weddio, mi siarad fel pregethwr nawr, newch chi weddio dros eich gweinidog sy'n ceisio pregethu y gair, sy'n ceisio pregethu a cyflwyno yr ysgrythur. Gweddiwch drosto fe, achos falle bod e'n edrych fel alarch ar y dŵr, ond falle tu fewn bod y coesau bach yn mynd full speed am wahanol resymau. Falle bod e'n nerfus iawn, a falle bod yna ymosodiadau o'r un drwg yn chwarae ar ei feddwl e. Gweddiwch drosto fe, a gweddiwch wrth gwrs y bydd yr ysbryd glân yn dod gyda'r gair, fel bod e'n nerthol. I ni fel credinwyr ac i rhai sydd ddim yn credu eto. Mae rhaid ni weddio dros pob un sy'n efengylu, pob un sydd yn tystiolaethu, wrth i ni dystiolaethu, mae rhaid ni weddio hefyd. Mae'r apostolion yn llyfr yr Actau yn dweud na allan nhw ddim gwasanaethu'r byrddau. Gallan nhw ddim. Oedd cwmpa mas ynglyn â darpariaeth i bobl anghennus yn yr eglwys, ac oedd eisiau rhoi trefen ar beth da. Ac mae'r apostolion yn gweud, sori,
allwn ni ddim wneud na. Ys dim amser dyn ni wneud na. Mae rhaid ni gael ei nelltio i weddi a gweinidogaeth y gair. Ac yn Actau pennod 6, dyna'r drefen. Gweddi a gweinidogaeth y gair. Ac mae'n hawdd iawn. Mae rai fi gyfadde, neu fydden ni'n anonest. Mae'n hawdd iawn colli'r balans rhwng gweddi a gweinidogaeth y gair. Ie, mae eisiau paratoi, mae eisiau chwilio'r ysgrythyrau, mae eisiau astudio, oes, a mae eisiau gweddi. Mae eisiau gweddi. Os oes angen eneiniad yr ysbryd glân, a nerth yr ysbryd glân, wel, mae ni'n cael ei adlewyrchu bod ni'n gofyn amdano fe, bod ni'n ei geisio fe. Yn gymaint a bod ni'n cyflwyno'r gair, mae rhaid i ni'n neud yn ffyddlon ac yn ifydd wrth gwrs, a eisiau eneiniad yr arglwydd a'i nerth, ac ni'n gorfod cydnabod hynny, ond ni. Ni'n gorfod cydnabod bod angen i'r ysbryd i ddod, bod angen i'r awel i ddod, yr anadl i ddod, i wneud y lladdedigion yna yn fyw. Felly, mae rhaid i ni weddio, mae rhaid i'r gweinidog weddio, mae rhaid i'r henuriaid weddio, mae rhaid i'r diaconiaid weddio, mae rhaid i chi weddio, os ych chi yn aelodau yn yr eglwys, ym mhob peth i ni'n gwneud. Mae rhaid i ni ddangos i'r arglwydd bod ni'n pwyso arno fe. Nallwn ni'n wneud e'n hunain. Bod ni'n cyflwyno'r ysgrythyr, bod yr ysgrythyr a gair Duw yn ardderchog, sy'n byd yn bod yno fe. Gair Duw yw e. Ond mae angen yr ysbryd i ddod â bywyd trwy y gair yna. Ac mae angen yn fawr iawn, wrth gwrs, yn ein gwlad ni ar hyn o bryd. Mae angen dysgu yn gywir yr ysgrythyr i ddod â pethau at ei gilydd, wrth gwrs. Mae eisiau wneud hynny. Fel bod disgeidiaeth, fel bod credo yn gywir yn ein heglwysu ni. A dyna un nod, dwi'n siŵr, o'r eglwysu Efengylaeth, wedi rhoi pethau yn ei lle. Ond mae angen hefyd yr anadl wedyn ni i ddod ar y lladdedigion. Mae angen yr anadl i ddod lawr a mae'n ein gyrru ni ar ein gliniau i ofyn ac i ymhwedd ar arglwydd. Wel, i ni'n diolch am y thema sydd wedi cael ei roi, i ni'n diolch am yr ysgrythyr yma i'r Duw. Yn braint ni nawr te yw ei dderbyn, yn ostyngedig a diolchgar. Gweddio bod ni wedi cael ein hannog a'n atgoffa ei dderbyn yn ostyngedig a diolchgar a'i gredu fe yw ein braint ni. Derbyn a chredu beth mae'n dweud am ei hunan. Ac wedyn ni, allwn ni ymddiried ym mhopeth sy'n cael ei ddweud ynddo fe. Mae'r cwbl wedi ei anadlu gan Dduw ei hunan. Mae'r cwbl wedi dod o enau Duw. Allai'n pwysleisio digon y fraint. Beth mae hynny'n golygu? Bod Duw yn llefaru, bod e wedi siarad â ni. Mae wedi yn anrydeddu ni bod e'n gwneud hynny. Gadewch i ni beidio cael dim trafferth yn plygu i'w awdurdod ei gredu fe fel gwirionedd ac ei drystio fe bod e'n ddiwall. Gadewch i ni i'w barchu fe am ei fod yn gyflawn. Gadewch i ni weddio am yr ysbryd glân i wneud fel cleddyf, llym, dau finiog, fel gordd, bethau glywson ni nos Fawrth, yn effeithiol yn ein bywydau ni ac y mywydau pobl eraill, i dderbyn yr achubiaeth sy'n cael ei gynnig a'r bywyd tragwyddol sy'n cael ei ddisgrifio ynddo fe, ac i ni fod yn ffrwythlon o dan ei ddylanwad. Amen. Gawn ni droi nawr te at yr emyn ola y prynhawn yma. Ysbryd byw y deffroadau, disgyn yn dy nerth i lawr, rhwy gar awyr ath darannau, crea'r cyffroadau mawr.
'Y ni'n diolch i ti o arglwydd ein Duw am dy ddaioni ac am dy ras rhyfeddol yn rhoi i ni yr ysgrythyr. O arglwydd 'y ni'n diolch ac yn bendigod enw di. Heb hwn bydde dim gwybodaeth o gwbl, dim datguddiad clir gyda ni o gwbl amdana ti na'r ffordd i ddod ata ti, nac i thadnabod di. 'Y ni'n gwbl ddibynnol ar dy haelioni o diolch arglwydd. 'Y ni wedi cydnabod, 'y ni yn cydnabod, di ni ddim yn ei drysori fel y dylem. Dim bob amser mor hyderus ynddo fe ac y dylen ni fod. Helpa ni gyda hynny ro ras i ni arglwydd. Ni'n gofyn am ras. Ac o arglwydd, 'y ni'n diolch bod e wedi dod yn drysor i ni ac yn real i ni oherwydd gwaith dy lan ysbryd. Diolch am waith dy fab, yr arglwydd Iesu, yn dod i'n byd ni ac yn marw ac yn cymryd ein lle ni, cymryd ein bai a'n cosb ni ar y groes, yn marw i ni gael byw ac yn atgyfodi. Ac oherwydd hynny, bod yr ysbryd glân yn dod â ffrwyth ei waith i fywydau dynion trwy y gair. Ond o arglwydd, mae rhaid wrth nerth yr ysbryd. Mae rhaid wrth waith Duw i ddeffro pechadur ac i fywhau y meirw. 'Y ni'n diolch, mae dyma wyt ti'n i'w wneud. Ti yw y Duw goruwch naturiol. Dyma yw dy waith di arglwydd. Nid ein gwaith ni yw e. Allwn ni ddim wneud y gwaith yma. O arglwydd dim ond ti. Rhoi ni ras i drysori'r gair ac ymateb a'i gredu a'i gymhwyso a'i rannu arglwydd. Nertha ni, 'y ni eisiau wneud e arglwydd. 'Y ni eisiau bod yn falch ohono fe. Ond o arglwydd, yn y dyddiau hyn eto, 'y ni'n diolch am y rhai sydd yn ymateb, 'y ni'n dyhau am weld ragor yn dod, mwyn i'r arglwydd Iesu cael gweld o lafur ei enaid a chael ei ddiwallu. Gogoniant i thras di o arglwydd yn achubiaeth dynion. Gras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân, arhoso gyda ni hyd nes y daw.